Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syavika saa 3:30 mwone mũsyaĩĩsya. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende eũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko na ani amwe ma ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ Ruto easya ĩkundi ya Ford Foundation nĩyo ĩnaĩvie mang'endilĩ malikĩlĩla maandamano ma mũika. Nzama ya maimamu na atavany'a nĩyakũlya mũika mongamye maandamano nĩ kenda ũneenany'a ũtwaĩw'e. Martha Karua nĩwakũlya Raila Odinga evetange ũneenany'anĩ na Ruto mũika ũtwaĩsye maũndũ ũteũlikĩlĩlwa nĩ ateti. Na ene nthĩ ma Kangundo menda ndovoi ya kwa Kathũkũ ĩseũvw'e yanangĩkĩte tene na ene nthĩ nĩmeũthĩna. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatũla mũtĩ ikundi ya kĩmbene kuma nthĩ ya America ya Ford Foundation kwa kĩla ũkũweta ta ĩkũĩva mũika meke maũndũ mataĩlĩte ĩvindanĩ ya maandamano ala manatwaiwe nĩ mũika. Ruto easya kana ikundi yĩĩ nĩnaĩvie mang'endilĩ ilovia kwananga malĩ ya mwene nthĩ na kũya maviasalanĩ mene. Ayasya kana silikalĩ ndĩtĩkĩlya ona ũmwe kũtũmĩa Kenya kũlikĩlĩĩla maandamano ma mũuo. Joseph Kĩtheka nĩwe ũkũtwambĩĩsya. Mnasemaje? President William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩweyumĩlya na kũtũla mũtĩ makundi amwe mate ma kĩsilikalĩ kuma nthĩ sya nza, aiweta ta manothoothĩie vanene ithokoo ila inakũsĩw'a vaa Kenya. Hebu kila mtu tuseme, "We want peace." Aineena ndambũkanĩ yake ya maendeeo kauntinĩ ya Nakuru, Ruto nĩwatũla mũtĩ ĩkundi yĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ yĩla ũkũyĩta kwa ĩsyĩtwa Ford Foundation kuma nthĩ ya America. Aiweta ta yĩneena kw'oko kwayo nthĩnĩ wa kũnengana ilovia kwa ũthoothĩa mĩatĩanĩo ĩsu ĩla ĩnatiie wanangĩko mũnene va nthĩ ya Kenya. We have no use for anarchy and violence and destruction of property and loss of life. Wale ambao wanasponsor hiyo violence, sisi tunawajua. And I want to call out those who are behind the anarchy in Kenya, those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya. Shame on them, because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa, wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? We are going to call them out and we are going to tell them if they are not interested in democracy in Kenya, if they are going to sponsor violence, if they are going to sponsor anarchy, we are going to call them out and we are going to tell them they either style up or they leave. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, President nĩwaumya ũkany'o kana w'onthe ũla ũnevithanĩtye kũete ithokoo na wanangĩko wa malĩ mĩatĩanĩonĩ ĩsu, no nginya silikalĩ yake ĩmũete mĩaonĩ. Aiweta amũika ala manalikile mbunge nene na kũkwatya mwaki ta manakitĩte kũĩvwa. Sisi tunataka tuwaambie wale ambao wanaleta pesa sijui kutoka wapi, ati kujaribu kununua fujo, ati vijana wafanye fujo Kenya. Hawa wahuni tutawakomesha. Vijana wetu wa Kenya, tafadhali msikubali ati watu wafanye nchi yetu iwe ni nchi ya kupigana, ya kuharibu mali na ya fujo. Ĩkundi yĩĩ President ũkũyĩtũla mũtĩ yaseũviw'e mwakanĩ wa 1963 nĩ mũtongoi wayo kwa ĩsyĩtwa Edsel Ford, President wa Ford Motor Company, kũtetheesya maũndũ ma kĩ-kĩsomo na ũkunĩkĩli. Wale wanasema tuunganishe Kenya, nione kwa mkono. President nĩwasyoka ĩngĩ aweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma na kĩla mũtongoi wĩna woni mũseo. I am ready, I am willing, I am available to consult with as many leaders who are willing to consult with us so that we can form a government that is going to bring Kenya together, so that we can sort out the challenges that face us, the challenges of unemployment, the challenges of public expenditure, the challenges of public debt, the challenges that face our nation, including the challenge of corruption. Lakini kama mtu hataki, hatuwezi kumlazimisha, kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia. Niko na deputy wangu anaitwa Riggy G. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ atianĩte na atongoi angĩ evo mũnini wake Rigathi Gachagua. Alafu tuendelee kumshikilia na kumuunga mkono rais wetu na hiyo kazi tumuombee, atafute wafanyikazi wazuri wa kumsaidia, si ndio? Kwa sababu kiongozi atafaulu akiwa na watu wazuri ya kumsaidia. Asanteni sana Nakuru. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Wetu, tukiwa tume Tũsonga na mbee, mwenda mũsyaĩĩsya, na maũvoo maitũ makonetye maũndũ ma ũteti. Silikalĩ, kana mũtongoi wa NARC Kenya, Mwandu Martha Karua, nĩwakũlya ndongoi ya ODM Raila Odinga athũke ũtee wa ũneenany'a ũla silikalĩ ĩvanĩĩe kũtwaĩĩsya, vala waweta Raila enda kũlikĩlĩĩla savalĩ ĩte yake nthĩnĩ wa moalyũku ma ũtongoi ala mũika ma Gen Z ũendee na kũsukumĩĩsya meanĩw'e. Karua nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo nĩwaweta ĩvinda yonthe ĩla ta Azimio masukumĩa maalyũku silikalĩnĩ nene kwĩsĩla maandamano mayĩthĩawa na maũsyao kumanwa na mawĩw'ano ma kĩmbithĩnĩ na imwe sya ndongoi nthĩnĩ wa Azimio, na nĩ ĩvinda oyu Raila vamwe na ateti nthĩnĩ wa Azimio manenge mwanya mũika wa Gen Z ũendee na savalĩ yoo nginya mũthya vate kũlikĩlĩĩlwa nĩ ateti. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mũanĩko nthĩnĩ wa nyũmba ya Azimio kũkony'a ũneenany'a ũla ũvangĩtwe nĩ silikalĩ no ũendee kwĩvuvĩĩa. Ũmũnthĩ ndongoi ya NARC Kenya Mwandu Martha Karua aimwenda mũtongoi wa ODM Raila Odinga, ũla ĩngĩ nĩwe mũnene wa ngwatanĩo ya ũlei, evetange kũlikĩlĩĩla savalĩ ya mũika wa Gen Z, vala wathingĩlĩĩla no nginya mũika ũũ ũnengwe mwanya kwĩkĩa silikalĩ kĩthiminĩ ũte kũlikĩlĩĩlwa nĩ ateti methĩwe ngalĩkonĩ ya silikalĩ kana ala ma ũlei. This particular Gen Z demonstrations were not by us. We tried as Azimio. We failed through the usual methods. Come with dialogue, before you know it, co-option and compromise. Let us allow our children space to bring accountability to this country without necessarily trying to take them over. Nĩwathingĩlĩĩla vai na vata o na ũmwe mbee President Ruto kũtwaĩĩsya ũneenany'a nĩkwĩthĩwa maũndũ onthe ala maendee kũkĩlya muutĩa maikwenda kwĩkalĩlwa mesanĩ, vala waumanĩa syĩko sya oyu mĩtũkĩ vala mĩĩ ya aka yĩendee kũkolanw'a yĩimanĩ ya Quarry nĩ Kwale Embakasi vaa mũsyĩnĩ Ilovi. Aiweta maũndũ ta aa, President nĩwaĩle kwosa matambya ma kĩ-mĩao kwa mĩvĩa ĩla ĩkomete wĩanĩ atekweteela maũneenany'a. What dialogue is necessary to get all the senior officers in Nairobi who have been in place when this is happening to go home or be suspended? What dialogue is needed to get police officers whose faces have been in the media shooting wantonly, killing people? What dialogue is needed for them to go home? And what dialogue is needed on corruption? What dialogue is needed for the clear message to William Ruto and his regime that they must exit the stage? Karua nĩwakũlya President William Ruto evetange kĩvĩlanĩ kwa kũsindwa nthĩnĩ wa kũsesea mathayũ ma ene nthĩ, vala ene nthĩ ingĩ manaaisye mathayũ mokonĩ ma maovisaa ma ũvolisi maandamanonĩ aa mavĩtie, na oyu nthĩnĩ wa kĩlingisi kĩĩ kĩendee muutĩa kya Kwale. We are asking, is it possible, the way the DCI was explaining today, that an individual can murder more than 10 women, dismember them, place them in sacks, transport them to a quarry next to a police station without detection and in a crowded area? The only people with the capacity to do that kind of industrial scale criminal enterprise is state agencies gone rogue. Is it a coincidence that we are finding dismembered female bodies at a time like this? Is it a coincidence also that we have heard murmurs about massacre in Githurai? Is this why there are no bodies in the mortuaries? Until the Kware dump site is drained and we see that there are no more bodies, any other explanation by the DCI, by the police, is not credible. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nzama ya maimam na atavany'a vaa Kenya, the Council of Imam and Preachers of Kenya, nĩmakũlya amũika maũngamye maandamano kũnengane mwanya wa ũneenany'a kũendeea. Mũandĩki mũkwatanĩthya wa nzama ĩĩ, Muhammad Khalifa, easya kana syumwa itatũ mbĩtu nthĩ ya Kenya nĩkũnĩkĩte mũno nĩ maandamano aa, aikũlya amũika manengane mawendi moo kwĩ Mũsumbĩ William Ruto nũndũ maandamano moo nĩmalikĩlĩĩlwe nĩ ing'endilĩ. Angelina Musee nũkũtũelesya. Nzama ĩĩ ya maimamu na atavany'a ĩtongoew'e nĩ mũandĩki mũvangĩthya Sheikh Mohamed Khalifa nĩyaweta kana maandamano ala methĩĩtwe maitwaĩw'a syumwanĩ itatũ mbĩtu nĩmasyaĩte matunda na kũsukumĩĩsya President William Ruto avikĩe kũvetanga mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2024, kũvunzya nzama ya maminista o vamwe na kũsakũwa kwa Inspector General wa volisi imbya. Na pia mazungumzo ambayo kwamba yanaendelea iwe ni kwa ajili ya usalama, maendeleo kwa taifa la Kenya. Pia tumeona ule mswada unaohusika na IEBC hivi sasa tayari, na tunatarajia mabadiliko mengi yatafanyika. Nzama ĩĩ nĩkũmathingĩlĩĩlya amũika kũekana na maandamano na kũtwaĩĩsya ũneenany'a ũla President William Ruto athanie kũtwaĩĩsya namo kũneenesya maũndũ ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya. Kwa kuwa wakora wamekuwa wamevamia haya maandamano, twaomba Gen Z wakiweza kusimamisha itakuwa jambo la busara, na kama wataendelea na maandamano, ihakikishwe hakuna mambo ya uhalifu wowote ambao kwamba utatokea, ambao kwamba utaleta madhara kwa Wakenya. Hii maandamano imeleta madhara mingi sana, imeharibu mali za watu, umeona magari imechomwa, umeona biashara imefungwa, watoto wa shule takriban wiki mzima hawakusoma, wazazi na watoto wao roho mkononi. Hii yote imesababishwa na ile fujo na ghasia ambayo ulimwengu mzima hivi sasa inazungumzia kinyume ambayo tulivyozoea. Kenya ni nchi za amani. Ndongoi ii sya kĩndĩni nikũweta kana ethĩwa no mũvaka amũika aa masyokee maandamano aa kwĩ ũnĩ, nĩmaĩlĩte ĩthĩwa ma mũuo, vala mamakũlya maovisaa ma volisi kwĩthĩwa me metho na nzangili ila syĩthĩĩtwe ilikĩlĩĩla maandamano aa na kwananga malĩ ya ene nthĩ. Tunaomba amani katika taifa la Kenya. Hata kukifanywa maandamano, usipatikane uharibifu aina yoyote, na watu waweze kufanya shughuli zao kawaida, na jambo hili liungwe mkono na Wakenya wote la amani. Hivyo alivyoambiwa rais na Gen Z, na akafanya, na kama kuna mengine pia aambiwe ayatekeleze, kuliko kung'ang'ana tu kwamba aondoshwe rais kwa nguvu. Tutumie katiba ya Kenya katika mabadiliko yetu, lakini tusihatarishe uhai wa vijana. Hawa vijana si viongozi wa kesho, ni viongozi wa leo. Yoyote above the 18 ni kiongozi wa leo. Mwito wetu kwa hao vijana na wale ambao wako nyuma yao, hata wawe nani, wawacheni kuvuruga nchi yetu. Nchi ikiharibika, nchi ikiwa imechomeka, nchi ikiwa imekuwa na fujo na balaa, hakuna atakayepata nafuu. Kwa hivyo, mwito wetu, kila mtu, kila kiongozi aweke chini silaha yake, apewe nafasi mazungumzo. Muhimu mazungumzo. Ikiwa watu wanazungumza, wataelewana. Lakini ikiwa mimi nitaketi kando na yule mwingine akae huko, na kila mtu azungumze kupitia social media au pengine kwa TV, hakuna siku tutaweza kukutana na tunaweza kufanya suluhisho. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni vamwe na ene ianda kĩvathũkany'o nĩmatwaĩĩsye kĩkalo kĩ mwanya kũneenanĩsya ũkwatĩkanu na ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kauntinĩ ĩĩ. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kĩetete vamwe ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior, minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ Japhet Kieti na maovisa angĩ kuma makundi me kĩvathũkany'o, nĩvaĩkĩĩthw'a kana silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩvanĩte kũtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 4.8 kũtetheesya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kwa ekali mbee wa milioni 1 na kũola mũendo wa kũmantha kĩw'ũ kuma kĩlomita 4 kũvikĩa kĩlomita 2, twĩvikĩa mwaka wa 2027. Caleb Mutunga nũkũtũelesya. Akĩneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kĩĩ, Ngavana Mutula Kilonzo Junior maweta kana ta nzĩa ĩmwe ya kwĩanĩsya ũndũ ũũ, mbee nĩ kwamba kũvĩndũa ũtongoi wa kambuni ila inekasya kĩw'ũ Makueni, kumana na ũũngamĩi mũthũku na ũtũmĩi mũthũku wa kĩw'ũ, ũndũ ũla ũnatumie ndethĩwa na ĩvinda yũmũ kũsũngĩa mokũlyo ĩũlũ wa kambuni sya ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ Makueni, mokũlyo ala ũnasũngĩaa mbee wa nzama ya mbunge nene ya Senate vaa Kenya matukũ kauta mavĩtũku. Jambo ambayo imetusumbua na niliulizwa maswali mengi sana katika bunge la Seneti wakati nilikuwa huko kujibu maswali kuhusu kampuni za maji ambazo ziko katika kaunti ya Makueni. Kiwango ambacho kimefikia sasa katika kampuni mbili, karibu takriban 30% ni juu sana. Lazima tupunguze. Na Kibawasco iko juu ya 50%. Ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu inamaanisha kwamba maji mengi ambayo tunayapiga yatumike, yanatumika vibaya na wale watu wanaitumia vibaya. Tunajaribu tuhakikishe kwamba tumebadilisha uongozi. Kwanza, hilo jambo ambalo linanisumbua, na lazima tubadilishe uongozi wale ambao wanasimamia kampuni hizi. O ta ũu, Ngavana Mutula nĩwaweta kana kwaa kwa kĩw'ũ nĩ kũmwe kũnatumie mathamĩĩsya ũvonge wa ũĩmi kwĩsĩlya nzĩa sya ũng'ithya kuma mũvĩanĩ wa ũĩmi na kũweta mũvĩanĩ wa kĩw'ũ, kenda kũĩkĩĩthya kana ũndũ ũũ nĩwathĩnĩkĩwa na aĩmi ala matũmĩaa kĩw'ũ kya ũng'ithya nĩmatetheka na kĩw'ũ kĩĩ kwondũ wa ũtwaĩĩsya ũĩmi. Wananchi wa Makueni wengi wanafanya kilimo na hawana maji ambayo inaweza kuwasaidia kunyunyiza mashamba. Jambo hilo limefanya kwanza tukabadilisha idara ambayo inasimamia kunyunyiza mashamba, ilikuwa katika department ya kilimo. Sasa tumeipatia department ya maji ili tuhakikishe maji ambayo yamechimbwa kama dam kubwa ambayo ilichimbwa na serikali inaitwa Kilombo Dam, maji haya yanafikia wananchi ili waweze kunyunyiza mashamba yao kutafuta chakula. Ajenda hii pia iko na jambo la food security, kwa sababu tunatafuta maji ambayo yatahakikisha kwamba wananchi wako na maji ya kunywa na pia wanatafuta chakula ambacho wanakitumia na waweze kupata chakula kingine wanaweza kuuza ili kujiongezea ajira. Robert Kisiula nĩ ũmwe wa maovisa anene mũvĩanĩ wa USAID Stawi, ĩkundi yĩla ĩkwatĩanĩe na silikalĩ wa kaũnti ya Makueni nthĩnĩ wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ na wĩnzi wa ndovoi. Nĩwakwata mbau ũneeni wa ngavana kana kĩw'ũ nĩ kĩndũ kĩte kya kwĩkĩa ũteti nthĩnĩ, na kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na silikalĩ wa kaũnti ya Makueni nthĩnĩ wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kwondũ wa vaita wa ene nthĩ. Nikasema mambo ya maji sio political, sio mambo ya siasa, lakini ni jambo la kiungu. Water is not a political thing, it's a godly thing. Your Excellency, hiyo tamko ni lenye nguvu na uzito sana. Tunapoelewa hauwezi ukafanya siasa katika mambo ya maji, lakini ni kumtukuza Mungu tunapopea watu maji ambao ni haki yao, hata ingawa imewekwa katika katiba kipengele cha 43, hata kwa Mungu ni haki watu wawe na maji. Na ndio maana Stawi, USAID tutasimama pamoja na wewe, Mheshimiwa Gavana. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku kwĩsĩla mũvĩa wa kĩw'ũ na ũnyithya wa mĩũnda nĩyendeka kwĩkĩa matambya ma kũtũngĩĩa ũthũkũmi wa ndovoi ya kwa Kathũkũ kũya Kangundo ya ũthũĩlonĩ wa syũa nĩ kaũntĩnĩ ya Masaku. Ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ meweta kana ndovoi ĩno yenziwe nĩ ũtongoi mũvĩtu na yĩthĩĩtwe ĩteũthũkũma na maaĩsa kwona matambya ma kũmĩthayũũkya mayoswa, na silikalĩ ya kaũntĩ ĩĩ yendeesye mĩlati ya kwaka ndovoi ingĩ kũndũ kauta veo imwe sya tene iteũthũkũma. Boniface nĩwe ũkũtũelesya. Ene nthĩ aya maelesya kana kĩw'ũ kĩĩ kuma kyatonywa kana kyeekĩwa kĩsionĩ kĩĩ kyamatethisye ilungu nini na kyanangĩka na kũmatia thĩnanĩ na wendekethyo woo mũnene kĩtũngĩĩwe kĩthwe kĩ kya ũtethyo kwoo. Nĩ mwĩkali wa vaa vakuvĩ, nyũmba yakwa yombĩlĩlwa ya kĩw'ũ kĩkĩ kyatovoiwe ĩvinda ya Mũtũa, na kuma o ĩvinda ĩvũthũ now'o twautangie kĩw'ũ na kyaeka kuma. Na no kaindo kanini twĩw'aa o kaanangĩkie na tũyonaa mũndũ wa ũtũsapoti. Na iveti iria itinoaa mũno tũilatya kĩw'ũ, ta yu kuma vaa kũi kwa Ndeto kũi ũtava kĩw'ũ. O kĩla mũthenya tũkasyokea tũkethĩa mũlolongo. Twoletye ũkethĩa twĩ na thĩna mwingĩ mũno wa kĩw'ũ, na kĩw'ũ no kĩĩ vaa vakuvĩ naitũ. Kwoou nĩtũũkũlasya ngavana Wavinya, ethwa nĩvatonyeka mwaitũ waitũ, nũndũ nĩwĩsĩ thĩna wa aka, ũtũtetheesye ndovoi ĩno ĩvingũwe nĩ kana tũtonye kũtava kĩw'ũ o vakuvĩ. Yu mena wia kana malĩ ĩla yĩ vaa nĩtonya kũendeea na kwanangĩka, kwĩthwa yendee na ũmea mĩtĩ kana kũlika kĩthekanĩ, kwĩthwa vate ũndũ o na ũmwe ũendee vo, na syĩndũ sya nzeo itonya ũlesa ũtũmĩka ĩvinda yĩngĩ yũkĩte. Wasisya nesa ũndũ vaa vailyĩ, Malĩ ya mwene nthĩ nĩendee na anangĩkĩa vaa, ngeti yavingiwe nĩ itĩ, na tũyonaa mũndũ ũkũka ũsisya kĩw'ũ kyu. Nĩtũtũmanĩte mala maingĩ kwa ngavana Wavinya, na tũyĩsĩ kana nũvikĩaw'a ripoti. Kwoou tũiũkũkũlya ngavana wĩ Valoi, ũmanye ve ndovoi yĩtawa kwa Kathũkũ, na andũ ma kũu kwa Kathũkũ nĩmeũthĩna mũno ĩla kweethwa kĩna kĩangazi. Kĩw'ũ vaa kĩthelaa ũkesa ĩthĩa melati angĩ matetanĩ, na kũu kũla kwĩ ndovoi ingĩ syene syĩ na kũu. Kwoou tũiũkũlya Wavinya kwa ndaĩa, ngavana, ũtũthengee ũsisye thĩna ũla wĩ ndovoinĩ ĩno, nũndũ vatw'ĩkaa ve syũma syeekĩiwe na syalea ũvikĩa kĩw'ũ. Kĩu nĩkyo kĩmwe kĩtumaa kĩw'ũ kĩtaoneka vaa. Kwoou ĩla kĩw'ũ kĩ ĩũlũ kĩkũnangawa na kyakũnwa kyatheea, kĩw'ũ kĩyaa. Yu kĩna myaka karibu 3 andũ matatava kĩw'ũ vaa. Kĩw'ũ kĩla twaĩle ĩthwa tũitũmĩa na kĩkatũtethya. Ĩngĩ kĩla mawetete kĩũmasanĩsya nĩ kwĩthĩwa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩendee na kwĩnzwa ndovoi isionĩ ingĩ, na ĩno ĩ kĩsionĩ kyoo ĩtaaĩsa ũkwamũa na ĩtonya kwĩthwa ĩtonya ũtethya ene nthĩ. Ndovoi ĩĩ yaseũviw'e ĩvinda ya Mũtũa na twautanga o kĩw'ũ, yooka yanangĩka, na twakũlya tĩawa no kendwa kanini. Kwoou ti ũkũlya vatonyekana tũndũ Wavinya akĩie ũseũvya ndovoi kũndũ kũngĩ. Mũkatũseũvĩsya ĩno yĩ vaa, wĩsĩthya at least andũ ma area ĩno nĩtwakwata, yaani ũtethyo, nũndũ kĩw'ũ kĩĩ kĩ vaa na kĩũtethya mũndũ. Kwoou vatonyekana mbaitũ, we ngavana Wavinya, nũndũ nĩwĩsĩ kana nũtonya kũtũseũvĩsya, tũseũvĩsye kĩw'ũ kĩĩ, na Ngai aikũathima mũno. Vaa lasima wĩvie mbesa nĩ kenda ũetewe kĩw'ũ. Na vau ũtonya ũthi ũkethĩa nakyo ve lainĩ. Kwoou kĩla kĩvo tithyĩ tĩkũlasya vatonyekana, nũndũ kĩĩ ndovoi ĩĩ yĩ vakuvĩ na kwitũ, ĩtĩkaseũvĩw'e ũkethĩa nĩ kĩembwe yĩ nzeo mũno. Na nengĩ kĩla kĩvovo, ala makwete ũvoo ũsu, tĩmakũlya o kwa ndaĩa, mũtũsyaĩĩsye. Nĩ ũndũ ĩvinda ta yĩĩ kwĩ na thĩna wa kĩw'ũ, kwĩ na thĩna wa, kwĩ na indo sitũ sikĩie ũthĩnĩka nũndũ wa kĩw'ũ. Kwoou mbaitũ, vatonyekana tũtethyei, nũndũ tĩmanthĩte kĩla kona syonthe, tĩkatavany'a maovisi onthe, na tĩonaa ũsũngĩo. Na malĩ ĩĩ yitũ nĩtũsũvĩte, nũndũ already vai mũndũ ũthengeaa vaa, tĩkalea ũmanya. Na kana tĩkalea ũmũkũlya nĩwe ũũ. Yu maũtũi kĩvathũkany'o mbee wa atatũ mena ũtalo mũnene wa ene nthĩ me thĩnanĩ wa kĩw'ũ, na mũno mũno ĩvinda yĩ mũnyao ũendee na ũthengeea. Amwe mailasimĩka kũthi mĩendo mĩasa kũkwata kĩw'ũ. Nĩkĩsavĩaa maũtũi karibu atatũ ana. Ve Kasarani, na kũu ĩtheo ũkw'o, kwanza ĩmo me thĩna mũno mbee wa kũu kwitũ. Wauma Kasarani ve vaa vetawa Kĩlee Village. Na ona sya nthĩ kũya ndukanĩ nĩmatũmĩaa kĩw'ũ kĩĩ. Ona ĩla kyathela andũ aa me vaa ĩũlũ yĩ matanavika Matetanĩ, namo nĩo matavaa kĩw'ũ vaa. Kwoou kĩ vaa kĩ ũtethyo mwingĩ mũno kwa andũ ma kũu kwitũ Ũkambanĩ ũũ wa Kangundo. Nake atavw'e nũndũ okaa vaa akatũkenga nũkũ kĩw'ũ kĩũsiw'a. Twenda ũmanya Wavinya kana ripoti isu ĩsyamũvikĩie. Na ethĩwa ĩsyamũvikĩie, nĩ kyaũ kĩthũku kĩendeeaa tũtona maendeeo vaa kwitũ? Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ĩndĩ maũvoo asu ma Boniface metũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Twathi nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo kando. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Wa kwambĩlĩlya matukũ 15 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 16 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3. Wa katatũ matukũ 17 twĩ Matiliku kwa Stephen Good, Chambeo Inn, matanĩsyonĩ ma Kyangwasi na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 18 twĩ Mombasa, Changamwe, kũthengeanĩa na Jambo Village Hotel. Wa katano matukũ 19 twĩ Wote, katĩ katĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti, ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. MCA wa Tharaka Mũthengi Ndagara nĩwaumbũla kana mĩvango nĩyĩendee kwambatya kĩwango kya sivitalĩ wa Syambiu Health Centre kũtw'ĩkĩthya wa level 4. Ndagara easya kana sivitalĩ ũũ ũilye naĩ o na kũtw'ĩka wĩthĩĩtwe vo kwa ĩlungu ya myaka 70, vala ũvathĩwe silingi milioni 4.5 kwaĩlya, vala ilovia ingĩ ikũendeea kũvathĩwa sivitalĩ ũũ myakanĩ yũkĩte ya silikalĩ. Lina Mũsangi. Kĩsio kya Tharaka kĩla kĩ Mwingi ya ĩũlũ nĩkĩthĩĩtwe kĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna kauta mevo, mathĩna ma ũiiti, na vala ene nthĩ aa methĩĩtwe maũlasimĩka kũtambũka kauntinĩ mũtũi sya Tharaka Nithi, ũndũ ũmwe na ĩla ya Embu kĩthitonĩ kya ũkwata ũiiti. Jamii ya Tharaka imekuwa kwa namna moja ama nyingine iko nyuma sana katika masuala ya maendeleo. Hapo awali nilikuwa nimeangazia swala la afya kama swala nyeti na ambalo limeleta matatizo makubwa kwa watu wangu, manake kuna watu wengi ambao wanaumwa na nyoka na wanakosa mahali pa kwenda hospitali. Watu wengi wanafariki kwa maradhi ambayo yanaweza kutibiwa. Watoto wengi wanapata shida, hawapati chanjo kwa sababu hospitali zetu nyingi hazina zile bidhaa muhimu za kuhakikisha kwamba ithibati ya afya inaweza kutekelezwa kulingana na vile inavyofaa. Ĩtina wa kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi kũtambũka sivitalĩnĩ wa Syambiu, ũla wĩna mbee wa myaka 70 kuma wakwa nĩ mũkoloni, nĩtwathianie kana ona kwĩthĩwa sivitalĩ ũũ wĩ wa ĩvinda ya tene, awau maitethekeaa vaa, na ĩtina wa ũkũetea ngewa ĩsu, yu ekali ma kĩsio kĩĩ mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ ya Kitui ungu wa mũvea wa ũiiti kũtenga kĩmanza kya silingi milioni 4.5 no kenda kũtetheesya kũete mawalyũku sivitalĩnĩ ũũ, na ũla ene nthĩ aa mawetie kana waĩle kwĩthĩwa kĩwangonĩ kya level 4 ĩndĩ ti health center. Tayari gavana aliweza kuitikia wito na akapatiana kima cha shilingi milioni 4.5. Na hiyo pesa imekwenda pale kuhakikisha kwamba inapatiana kawi ama electricity mbadala ambayo ni solar, ambayo kina mama wakikuja kujifungua pale itakuwa kwamba wanaweza kupata zile huduma vizuri wakati kuna mwangaza. Vile vile, ua utazingirwa ile hospitali, manake ilikuwa na shida. Ilikuwa nasema mambo ya placenta pit, ambayo mara nyingi mbwa walikuwa wanakuja hata kula placentas wakati kina mama wajifungua. Kwa hivyo huo ua utazingirwa. Na vile vile hospitali hiyo haikuwa na hata mahali pa msala ama vyoo. Na sasa hiyo pesa yote itashughulikia kujenga vyoo. Mũthengi Ndagara nĩ MCA wa kĩsio kĩĩ ũla waumbũla kĩĩ aweta kana silikalĩ ĩĩ yĩngĩ nĩtengete kĩmanza kya silingi milioni 3.6 sya maendeeo sivitalĩnĩ ũũ. Aweta vena ĩvango ya ũtw'ĩkĩthya sivitalĩ ũũ level 4 no kenda mwene nthĩ ake kũtambũka kauntinĩ mũtũi kũkwata ũiiti. Na tunashukuru sana serikali, manake wakati wananchi wanalia na serikali inawasikiza ni kitu ambacho ni muhimu zaidi. Na mimi mwenyewe nimekuwa nikiambia watu wangu kwamba kazi yangu mimi ni kuwatetea na kusema matatizo ambayo wananchi wako nayo, na napeleka yale matatizo kwa serikali, manake sisi MCA hatuna hazina. Na kwa hivyo nashukuru sana gavana, manake aliweza kusikia kupitia waziri wake wa afya, Madam Koki, na wakaleta kwamba ile mikakati iwe pale. Kupitia hii miaka 5, ama hii miaka ambayo tuko kwa uongozi, tuhakikishe kwamba tumeweza kupatiana pesa ya kutosha hospitali ya Syampiu, ndiposa iweze kuinuliwa kiwango, ikuwe level 4 hospital. Na hiyo tayari tumekwisha kuongea na gavana na tukakubaliana. Gavana ameweza kutupatia kima cha shilingi 3.6 million vile vile, kuhakikisha kwamba ile miundo msingi kidogo ambayo ilikuwa inadhalilika imeweza kuwa sawa sawa. Ngũripoti vilingi wa maũvoo kuma Tharaka Mwingi ya ĩũlũ kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, nthĩ ya Kenya ĩendee kũtanĩa myaka 100 kuma imanyĩsyo sya kĩũvundi kana TVET syambĩĩw'a. Asyai nĩmakũlw'a kũtwaa syana syoo imanyĩsyonĩ ii nĩ kana ikwate ũtũĩka ũla waĩlĩte na ũla ũtonya kũmaetea ũkwati na mwanya wa mawĩa ĩvindanĩ yũkĩte. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ atongoi kĩvathũkany'o ma imanyĩsyo sya kĩũvundi kaũntinĩ ya Masakũ maineena ĩtina wa kũnengeleelw'a kana TVET Torch, wonany'o wa kũtanĩa myaka 100 ya ũthũkũmi wa TVET kuma kaũntinĩ ya Kajiado. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Kyathĩnĩ kya kũnengeleelw'a TVET Torch kuma kaũntinĩ ya Kajiado, Doctor Timothy Kilonzo nĩwakũlya asyai maeke kũkĩa ũtwaa syana syoo imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi, ndaweta kana kũitanĩwa myaka 100 kuma imanyĩsyo ii sya TVET syambĩĩw'a vaa nthĩ ya Kenya, silikalĩ nĩminĩte kwĩkĩa mawalany'o ma kũtw'ĩĩka asyai ma ũkwati mũnini na kũĩkĩĩthya amanyĩw'a onthe nĩmasoma vate kũnyama. Kwoou asyai, ekanai na wia ũla mwĩ naw'o wa kũjoin kũete syana syenyu in the technical institutions, nũndũ nĩyo silikalĩ ya Kenya yĩ na program, new funding program, nayo that new funding program, ve nzĩa ya HELB loan na government scholarship. Kwoou mũsyai ndũkakĩe yaĩ wĩkĩa nũndũ ya wĩasya fees yĩ mũnene. Wooka kũya college, any of these colleges naweta, mwana waku nũkũtetheew'a kũkwata HELB loan na government scholarship. Kwoou kũmini ndwaĩlĩte ĩthĩwa na wia wowote kũete mwana waku technical institutions. Nake Justin Mwindu, ũla nĩ mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Katini, nĩwakũlya eĩtu o namo maendee na kwĩyumĩlya na kwĩka ũtwi wa ĩtina nthĩnĩ wa masomo ma kĩũvundi, na kũweta kana nĩmo mekwĩtha maimanenga myanya ya mawĩa. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Doctor Nduku Mutua, mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kya Machakos Institute for the Blind, ũla nake wongela kwĩkaĩla asyai maikavĩlĩĩle syana o na ila syĩ na mamutha me mwanya. Ndaweta kana o nasyo imanyĩo ii sya kĩũvundi syĩ na myanya ĩsu ya ũmanyĩsya syana ila syĩ na mamutha me mwanya. Eka twasye eĩtu nĩmethĩĩtwe me anini katika sukulu sya TVET, especially in the STEM courses, that is science, technical and engineering and mathematics. Eĩtu majoini TVET aingĩ mekaa courses ta food and beverage, makeka fashion design, makeka procurement na supply chain. Lakini wasisya ũvandĩnĩ wa technical courses ila nĩsyo STEM ta plumbing, building construction, electrical and electronics, eĩtu nĩ anini. Kwoou nĩtwĩthĩĩtwe tũnethĩwa na club kĩtawa WITED, that is Women in Technical Education, ĩla tũkũ encourage eĩtu aingĩ moke meke technical courses. Nĩkwĩthĩa mwĩĩtu ekĩtaa technical course aka stand tall in the crowd. Na ũkũlya asyai, tafadhali, emba mwĩsĩ ve mwana kwĩ sukulu syĩkw'o sya kũtethya, I mean, sya ũsomethya syana isu sya mũthemba ũsu, na serikali nĩ, ĩla nĩtũũmĩthank mũno, twĩtũngĩa mũvea serikali katĩ wa this new funding model, menengane 100% bursary. Kwoou mũsyai vai kĩndũ esa kumya, pengine ayumya o mbesa sya mahitaji ma mwana ũsu. Kwoou tafadhali, ala maendee na ũvitha, na ndikũlya ona ma chief, ona ma assistant chief, na yu matukũ aa nĩkwethĩiwe nyumba kumi, nĩkwĩthaa mũndũ ũũngamĩe nyumba kumi. Kwoou vau area-nĩ ĩsu, amba nĩwĩsĩ mũndũ ũvĩthĩte kana kake nũndũ wa kwĩw'a ayona ta kataĩle kumaalũka kana ta ũkemwĩkĩa ngalama, tafadhali manyai kana serikali nĩyũngamĩĩte ngalama isu na menengwa 100% funding na sponsorship. Nake minista mũveanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Doctor Consolata Mutisya, nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩkĩĩte mawalany'o me mwanya ma kũtetheesya imanyĩsyo ii sya kĩũvundi kũĩkĩĩthya ũtalo mũnene wa amũika ala mate na mawĩa nĩmeetha maitetheka. Na yu nĩtũkwona TVET institution sitũ, syana sitũ siendee na kwongeleka. Enrollment ya TVET institution syana sitũ nĩyĩthĩĩtwe yĩ ĩũlũ mũno, nũndũ syana nĩsyenda ũsoma. Ona nĩtwona amwe maile ũthi university makavanga kũkita ũthi TVET training, nũndũ nĩmeenda ũkwata a well skilled training. Ta twĩ kaunti ya Masakũ, nĩtũsupportĩaa TVET training mũno. nĩtũmanengaa bursary. Twĩna program nzeo ya syana sitũ sya TVET ila makwataa bursary kwa syana ila itatonya kwĩyĩũngamĩa kĩ fees. Na ũndũ ũngĩ, nĩtũliaĩte nũndũ twĩna 43 vocational colleges, tũendee na kũ-equip na the most modern equipment, nĩ kana syana sitũ syĩthe syĩ marketable katika the world market. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũsumbĩ Doctor William Ruto asya silikalĩ yake nĩyendee kũnenga mũsitalĩ wa mbee maendeeo mũvĩanĩ wa kĩsomo, nũndũ nĩkyo kĩananasya mĩsyĩ ĩla yĩ na ũkwati na ĩla ĩte na ũkwati. Aineena ĩvindanĩ ya kũvingũa kĩmanyĩsyo kĩmwe kya ũvundi kũya Nakuru, mũsumbĩ asya kana kwĩsĩla imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi, amũika nĩmatonya ũkwata maũtũĩka ma kũtwaĩĩsya nthĩ ya Kenya na mbee, ayĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩkũmantha nzĩa ya kũtetheesya alimũ ma junior secondary, ona kũtw'ĩka finance bill nĩnaleilwe. Akimaliza, mimi nitamsaidia. Asante sana, Riggy G. Elimu ni ya muhimu, na tunataka kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa masomo, kwa sababu masomo ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakisoma. Ni kweli ama si kweli? Na ndio mwaka uliopita na huyo mwaka ingine tuliajiri waalimu wa internship 56,000. Mimi nataka niwatangazie hawa walimu wote ya kwamba hata ingawaje nilikuwa nimeweka pesa yao kwa finance bill ambayo ilipata matatizo na maneno maneno ambayo iliwekewa propaganda, mimi nataka niwahakikishie hawa walimu ya kwamba hata ingawaje finance bill haijapita, pia nimetafuta njia ingine na tutahakikisha kwamba hawa walimu wote wa internship tutawa confirm permanent and pensionable kabla ya Disemba mwaka huu. Tunaelewana jameni? Tulikuwa na mpango ya kuajiri walimu wengine 20,000, lakini kwa sababu watu waliangusha hiyo finance bill huko, watangojea kidogo niweze kupanga tena, pengine Januari hapo Februari. Tuko na funding model ya university na ya TVET. Hata ukipatiwa ile admission inasema 100,000, usijali. Hiyo 100,000 ni kukueleza ile cost ya course, sio pesa ya wewe kulipa. Inakuambia tu hii course, malipo yake ni 100,000, lakini wewe iko hapo nafasi ya kujaza scholarship, iko nafasi ya kujaza loan, iko nafasi ya kujaza upkeep. Na ukijaza hiyo yote tatu, pengine tukakupatia 80,000, wewe ukabaki na 20,000 peke yake ya kulipa. Tũendeea, Mũsumbĩ William Ruto nĩwamũweta ũla e Bishop wa kanisa wa Jubilee Christian Church, Allan Kiuna, ta mũnyanyae wa w'o na mũthũkũmi mũnene wa Ngai nthĩnĩ wa ũtũmani ũla wasomwa nĩ mũvangĩthya wa maũndũ ma State House, Josephat Colin Nanok, nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũvoyea mwĩĩ kanisanĩ wa Faith Evangelistic Ministry Karen, mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kavindanĩ kau, mũka wa Mũsumbĩ Rachel Ruto nĩwamũweta Kiuna ta ũnathũkũmaa mbee wa ũndũ andũ maneekwatasya. Dorcas Rigathi mũwete ta eĩ mũthũkũmi mũseo wa Ngai. Can be seen and the legacy will. Walifollow akiwa shingo upande, but they still followed. Jesus was doing what? I have lost a true friend and an extraordinary man of God. Bishop Allan Kiuna was a general of the word of the Lord who founded the Jubilee Christian Church. He was a firm faith leader whose sermon was stimulating, authentic, and targeted. Beyond the pulpit, Bishop Kiuna was focused, hardworking, and played the lead role in uplifting the needy. We will remember him as one of the most potent spiritual leaders to ever serve our country. May Bishop Kiuna's spirit live on through the congregants, his fellow church leaders, and the people that he touched. Our prayers are with Rev Kathy and the family, and their loved ones, and the Jubilee Christian Church fraternity at this sad moment. If there is anything I have learned from this brother, is faith. Faith in this God. Jesus said this, "I tell you that he will avenge them speedily." That was not very important because God can do all things. He can avenge you, he can enrich you, he can give you all that we have been told, spiritual, physical blessing. Bishop was a bold man who undertook every assignment with courage, and never was he held back by human fear of loss or harm. He traveled through the country, preaching even in disturbed areas. Even in the days when Bishop was undergoing health challenges, he remained relentless, irrespective of the circumstances around his life. Nthĩnĩ wa mathaũ ma FKF, timu wa Sofapaka nũvingie timu wa Naivas FC mbao 2 kwa vathei nthĩnĩ wa ĩthaũ ĩla ĩthaũkiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Dandora Stadium kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Sasa nafasi ya wazi hapa ile ni ngumu kumwacha nje mchezaji kama huyo kwenye mechi muhimu kama ya leo. Darius Msaga kafunga jumla ya magoli 11 msimu uliopita, saidia klabu yake ya Sofapaka. Anaingia Andre Kalama. Kalama analeta! The journey has been tough, has been tough. We started badly, and then in the mid we did well. Towards the end, then we did badly. So we had to fight. We had to put in everything for us to win this match. And that's what the boys have done, and I'm happy for the game. I was not under any pressure because we were supposed to win this second leg because the first match we won. The second leg we were supposed to win. So because we won the first match, we are coming for a draw. So I'm happy that we got a goal, and that's it. Mechi ya pili sijafunga bao. Mechi ya pili nimepeana bao. Mechi ya pili nimerudi Nationwide. Uchungu ni kwamba ukiangalia kwa ligi ya Nationwide tulikuwa timu ya pili na mabao mengi. Tulipokuja playoff hatujaweza kufunga bao hata moja. Ukiangalia chance, ama nafasi tulitengeneza ni saba. Kujaribu kwa ratio ya kufunga ni kwa chance saba hatufungi hata moja. Opponent wetu maybe chance mbili ama wanakosa. Ikifika kwa makosa yetu wanatupiga kiboko, tunalia. Wanasema tumerudi Nationwide juu ya makosa zetu mbili ya kukosa kufunga.